Shalom dan hai adik-adik. Hari ini tajuk pelajaran kita ialah Yefta mengalahkan orang Amon. Sebelum kita masuk bagian cerita, ayat hafalan hari ini terdapat dalam Mazmur 27 ayat 10. Apabila ibu bapakku berpaling daripadaku, Tuhan akan memeliharaku. Demikian ayat hafalan, dan saya harap adik-adik hafal nih. Oke, sekarang kita masuk dalam cerita. Oke, untuk pelajaran hari ini, daripada cerita ini, adik-adik akan tahu macam mana jalan cerita Yefta mengalahkan orang Amon. Orang Israel sudah tidak menikmati keamanan selama bertahun-tahun. Gideon telah mengalahkan orang Midian, tetapi musuh-musuh lain yang lebih berani. Mereka adalah orang Amon yang tinggal di kawasan timur Yordan. Karena itulah dua suku Israel yang tinggal di sana, suku Ruben dan suku Manasye yang paling menderita. Tetapi orang Amon juga menyeberangi sungai Yordan dan menyerang suku Yehuda, Benjamin, dan Efraim. Bolehkah kita bayangkan peperangan yang berlangsung selama 18 tahun? Itu berarti semua kanak-kanak dan remaja belum pernah merasai suasana aman. Mereka selalu bersiap sedia untuk menghadapi serangan. Kadang-kadang datu nenek atau ibu bapa mereka menceritakan bagaimana Gideon dipanggil untuk menolong orang Israel. Mari kita memohon kepada Tuhan untuk menolong kita lagi, kata para orang muda dengan penuh harapan. Tetapi kali ini Allah tidak mau membantu mereka lagi. Tuhan berfirman kepada mereka, "Betapa sering aku menolong kamu setiap kali kamu berseru meminta tolong kepadaku. Aku telah menyelamatkan kamu dari orang Mesir, orang Amori, orang Filistin, dan dari bangsa-bangsa lain. Tetapi kamu tetap melakukan yang jahat. Kamu tidak lagi menyembah aku, dan terlebih lagi, kamu menyembah Tuhan-Tuhan lain. Sekarang pergilah meminta pertolongan kepada Tuhan-Tuhan lain yang kamu sembah. Biarlah mereka menolong kamu semasa kamu berada dalam kesusahan." Betapa malunya orang Israel apabila Tuhan menegur mereka dengan keras. Mereka sadar betapa bodohnya mereka selama ini. Mereka telah meninggalkan Allah yang boleh menolong mereka dan pergi menyembah dan melayani Tuhan-Tuhan lain yang langsung tidak mampu berbuat apa-apa untuk mereka. Kali ini mereka benar-benar bertaubat. Mereka membuang semua patung berhala dan mula menyembah Tuhan Allah. Apabila Tuhan melihat orang Israel benar-benar bertaubat, Dia menyesal dengan hukuman yang menimpa orang Israel selama 18 tahun. Melalui siapakah Tuhan akan menolong umat pilihannya? Di kota Gilead yang terletak di sebelah timur sungai Yordan, ada seorang lelaki yang bernama Gilead. Ada beberapa budak lelaki membesar di rumahnya, anak yang sulung bernama Yefta. Tapi mengapakah ibu Yefta selalu memarahi dia? Mengapa adik-adiknya menghina dia? Mereka lakukan semua itu karena ada sebabnya. Sebelum Gilead berkawin, dia mempunyai hubungan dengan seorang perempuan lain. Perempuan itulah ibu kandung Yefta. Gilead melayani semua anaknya dengan saksama. Dia membesarkan mereka walaupun adik-adik Yefta tidak menyenanginya. Adik-adik Yefta tidak mahu Yefta mendapat harta warisan bersama mereka. Apabila mereka sudah dewasa, mereka memaksa Yefta untuk meninggalkan rumah bapak mereka. Gilead tidak menolongnya, jadi Yefta terpaksa pergi. Walaupun Yefta ditolak oleh keluarganya, tetapi Tuhan tidak meninggalkan dia. Malah Tuhan menjaga dan menolong dia. Tuhan mempunyai satu rancangan yang indah untuk hidup Yefta. Selepas Yefta diusir dari rumah dia, Yefta pergi ke sebelah utara di tanah Tob dan menjadi pahlawan yang berani. Orang muda yang merasai diri mereka ditolak seperti Yefta mula menyertainya, dan Yefta menjadi pemimpin mereka. Cerita mengenai keberanian dan kegagahan pasukan Yefta diceritakan di pelbagai tempat, tetapi Tuhan tidak mau Yefta menghabiskan hidupnya dengan hanya menjaga dirinya sendiri dan kumpulannya sahaja. Tuhan mau Yefta berkhidmat untuk bangsanya. Adakah Tuhan mengutus seorang malaikat seperti yang dia lakukan ketika dia memanggil Gideon? Tidak. Pada suatu hari seorang kawan Yefta panggil Yefta. Yefta, datang cepat, ada beberapa orang pelawat datang mencari kamu.
Mencari aku? Mustahil, tiada siapa yang pernah mencari aku selama ini, jawab Yefta dengan sedih. Benar Yefta, ada beberapa orang yang datang dari jauh untuk mencari kamu. Yefta pun pergi berjumpa dengan pelawatnya. Dia terkejut apabila melihat mereka, karena mereka adalah para tua-tua dari Gilead, kota kelahirannya. Apa yang mereka mau? Mereka berkata kepadanya dengan terus terang, Yefta, kami mahu engkau menjadi panglima angkatan tentera kami, supaya kita boleh melawan orang Amon. Yefta hanya berdiri dan melihat para tua-tua Gilead itu tanpa memberi sebarang jawaban. Dia masih ingat tidak ada seorang pun yang membantunya ketika dia diusir dari rumah bapaknya. Malah ada sesetengah mereka yang bersetuju dengan adik-adiknya dan menolong mereka untuk menghalau Yefta. Jadi Yefta menjawab mereka dengan marah, apabila aku dalam kesusahan, kamu tidak menolong aku, tetapi sekarang kamu mau aku menolong kamu untuk keluar dari kesusahan kamu. Yefta belum mengerti bahwa permintaan para tua Gilead itu datang dari Tuhan sendiri. Bukan tanah Gilead saja yang ditindas oleh orang Amon, tetapi banyak kawasan lain di Israel. Tuhan melihat bagaimana orang Israel menyesali perbuatan mereka dan telah membuang semua patung berhala mereka. Sekarang mereka menyembah kepada Allah yang hidup dan hanya percaya kepada Dia sahaja. Sebab itulah Tuhan mau menggunakan Yefta untuk membebaskan mereka. Kemudian para tua-tua Gilead coba memujuk Yefta. Jika engkau bersama kami menentang orang Amon, engkau bukan sahaja menjadi seorang panglima tentera, tapi engkau akan menjadi pemimpin yang mengetuai kami dan seluruh warga Gilead. Adakah Tuhan yang memanggil aku? Yefta berpikir sendirian. Dia mulai yakin akan hal itu. Ya, Tuhan telah memanggilnya. Tuhan mau memakai dia. Yefta melepaskan semua kepahitannya. Dia rela berkhidmat untuk bangsa yang berada dalam kesusahan. Yefta meninggalkan rekan-rekannya dan pergi ke Mizpah bersama-sama dengan para tua-tua Gilead. Di sana mereka berdoa kepada Allah dan para tua-tua menunaikan segala janji mereka kepada Tuhan. Yefta bukan sahaja berani, tetapi dia juga seorang yang bijak. Dia berdoa bersungguh-sungguh kepada Allah dan Allah memimpin setiap langkah dia. Yefta tidak terus pergi berperang. Mula-mula dia menghantar seorang utusan kepada Raja Amon dan bertanya, "Mengapa tuanku menyerang negeri kami selama ini?" Raja Amon menjawab dengan kasar, "Ketika umat Israel keluar dari Mesir, mereka merebut negeri Beta. Sekarang kamu seharusnya mengembalikan negeri Beta secara aman. Adakah benar-benar orang Israel merebut tanah itu? Tidak, ia adalah satu pembohongan." Namun begitu, Yefta masih menunggu dengan sabar. Dia menghantar suatu pesanan lain kepada Raja Amon. Dalam pesanan tersebut, dia ada menerangkan perkara sebenar yang berlaku semasa umat Israel keluar dari tanah Mesir 300 tahun dahulu. Pada ayat terakhir, Yefta berkata, Allah memberikan tanah itu kepada tuanku. Sepatutnya tuanku berpuas hati dengan tanah itu dan bukannya mengambil tanah yang Tuhan sudah berikan kepada kami. Raja Amon tidak mau mendengar, malah dia bersedia untuk menyerang Israel. Kemudian roh Allah turun kepada Yefta dan menjadikan dia kuat dan berani. Yefta memanggil orang Israel, terutama sekali yang tinggal di wilayah Manasye. Mereka diberitahu untuk berkumpul di Mizpah. Sebelum peperangan hebat itu terjadi, Yefta bernazar kepada Allah. Dia berkata, "Jika engkau sungguh-sungguh menyerahkan orang Amon itu ke dalam tanganku, maka apa yang keluar dari pintu rumahku untuk menemui aku ketika aku kembali dengan selamat daripada orang Amon akan menjadi kepunyaanku." Kemudian mereka pun berperang. Allah menolong Yefta sebagaimana dia menolong Gideon dan Barak. Orang Amon yang banyak menyusahkan orang Israel selama 18 tahun itu berjaya dikalahkan. 20 kota telah dimusnahkan. Orang Amon mengalami kekalahan teruk sehingga mereka tidak lagi mencampuri urusan orang Israel. Tuhan telah mendengar doa orang Israel dan membebaskan mereka dari cengkaman musuh mereka. Apabila Yefta pulang ke rumahnya, anak perempuannya lari keluar untuk menyambut dia.
Anak perempuannya bermain tamburin sambil menari. Ketika Yefta melihat anaknya, dia merasa gerun karena teringat dengan nazarnya dan berseru, "Wahai anakku, engkau membuat hatiku hancur lulu dan engkau yang membawa petaka kepadaku. Aku telah membuka mulut dan bernazar kepada Tuhan dan tidak dapat kutarik balik kata-kataku." Anak perempuannya itu adalah seorang gadis yang cantik dan merupakan anak tunggalnya. Apabila dia mendengar kata-kata bapaknya, dia menjadi keliru. Mengapa bapak tidak gembira melihat dia? Akhirnya dia tahu apa yang telah dinazarkan oleh bapaknya kepada Tuhan dan dia sendiri akan diasingkan diri untuk Tuhan. Anak perempuan itu tidak membantah, malah dia bersuka cita karena kemenangan yang Tuhan berikan kepada bapaknya. Dia hanya berkata, "Bapa, jika Bapa telah membuka mulut bernazar kepada Tuhan, maka tunaikanlah dan buatlah kepadaku selaras dengan nazar Bapa itu, karena Tuhan telah melakukan pembalasan terhadap musuh Bapa, orang Amon itu. Tunaikanlah nazar Bapa, tetapi izinkanlah aku masa selama 2 bulan supaya aku pergi ke pergunungan bersama-sama temanku. Kemudian aku akan kembali kepadamu." Yefta juga berasa sedih karena anak perempuannya tidak akan berkawin. Dia tidak akan mempunyai seorang cucu. Bagaimanapun dia tidak menarik balik nazar yang dibuatnya kepada Tuhan. Setelah itu Yefta menjadi hakim di Israel selama 6 tahun. Dalam surat kepada orang Ibrani, nama Yefta tersenarai di antara para pahlawan iman. Demikian cerita dan pelajaran pada hari ini. Saya harap adik-adik dari permulaan cerita kamu dapat faham dan ayat hafalan yang saya bacakan tadi kamu dapat hafal di rumah. Melalui pelajaran hari ini, adik-adik dapat paham bahwa Allah dapat memakai orang yang disisihkan orang lain seperti si Yefta tadi kan. Dan juga kedua, belajar untuk setia dan bersemangat dalam hal-hal yang kecil. Oke. Terima kasih atas perhatian kamu. Itu saja pelajaran untuk minggu ini. Thank you. Tuhan memberkati.